Ахәылбыҽха хыԥхьаӡара рацәала амшын аԥшаҳәаҿы еизаз рҟынтә аушьҭымҭацәа иаразнак улаԥш рықәшәон. Аҭыԥҳацәа ракәзар, рышәҵатәы еиуеиԥшымызт ԥшшәылеи ӡахышьалеи. Урҭ рҭеиҭыԥш ианаалаша амаҭәа иазхәыцуан акыраамҭа. Ргәы хыҭ-хыҭуан аԥсҭазаараҿы знызаҵәык иҟало ахәылԥаз ахь рҽанеибырҭоз. Даараӡа ицәгьан, ааи, раԥхьаӡа иугәаԥхон, нас иаҳа даҽакы аамҭа анцалак, иаҳа егьиугәаԥхоит, иалухыша уздырӡом. Аушьҭымҭацәа рфотосахьақәа еицҭырхуеит, хымԥада, ари амш ргәалашәараҿы иаанхоит, аха афотоҭыхымҭа уи иаҳа иарҵабыргуеит. Сынтәа Аҟәатәи ашколқәа ирылгеит 463-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьынтә 24-ҩык, хәбеи ԥшьбеи ҳәа, аӡәызаҵәык араӡны медалла. Аҳҭнықалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа аушьҭымҭацәа зегьы дрыднаҳәалеит. Хыԥхьаӡара рацәала ара еизеит аҭаацәа, арҵаҩцәа, Аԥсны аиҳабыра, зегьы еигәырӷьоит 463-ҩык Аҟәа ақалақь ашколқәа роушьҭымҭацәа абжьаратә ҵара хыркәшаны аԥсҭазаара амҩа ду иахьаныло азгәарҭаразы иааиз. Аҵара қәҿиарала ихдыркәшеит, аԥышәарақәа рҭиит, ирацәаҩны ирҭалахьеит иреиҳау аҵараиурҭақәа. Ҳара ҳақәгәыӷуеит иахьыҟазаалакгьы ҵарадыррала рҽеиқәыршәаны рыԥсадгьыл Аԥсныҟа ихынҳәып ҳәа. Зҵара бзианы ихзыркәшаз аушьҭымҭацәа аҳҭнықалақь ахадара имобилтә еимадара А-Мобаил рҟынтә ирыҭан ашәҭқәеи агәалашәагатә ҳамҭақәеи. Инал Џьынџьал аԥшьбатәи ашкол даушьҭымҭоуп, зҵара бзианы ихзыркәшаз дреиуоуп. Абри ажәбатәи акласс санаҟаз, абри аекономика хәыҷык садҳәалан, убрахь сцар сҭахын, аха хәыҷык схәыцит, нас амаҭәарқәа еиҳа инарҵауланы санахәаԥш, нас еилыскааит, са стәы акәӡам убри аекономика ҳәа, аматематика, аха аматематика бзианы издыруеит, аха нас абри 11-тәи акласс ахь саннеиз, шьҭа убас издыбеит, абри азиндырҩ факультет ахь иадҳәалоу аҭоурыхоума, егьырҭ, нас амаҭәарқәа, обществознание ҳәа захьӡу, убырҭ роума, егьи убырҭ иаҳа ибзиаӡаны сзыҟасҵо салагеит. Аҵыхәтәан убыс сгәы иҭалеит абри арратә, нас, военный ҳәа урысшәала иҳәозар, убрахь стәаларц ауниверситет ахь. Ииуль мзазы абыржәы, нас, аекзаменқәа сҭины убрахь стәалар сҭахуп, август, убрахь сцоит шьҭа. Уҭаацәа ишԥарыдыркылеи, иалухыз антәара? Ну, жәаҳәарада, ну, саб хәыҷык арахь сара санхарц иҭахын, избанзар ара усывагылан, ну, сыцхраауа ҳәа убыс акәын ишиҭахыз, аха нас хәыҷы-хәыҷла еиликаан. Аиуристцәа, аекономистцәа, аҳақьымцәа рзанааҭ алызхыр зҭаху рхыԥхьаӡараҿы ҳара иҳаԥшааит ажурналист изанааҭ шьҭызхырц зҭахугьы. Елиф Адлеиԥҳа лгәы иҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша дҭаларц. Сҭалоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, журфак. Журналистикра сҭахуп. Даараӡа исгәаԥхоит сара сшыхәыҷыз. Саныхәыҷыз инаркны исҭахын сара уи азанааҭ. Даараӡа исгәаԥхоит. Уажәшьҭа шәара шәанылоит амҩа ду, амҩақәа аҿиара захьӡу. Сара макьана аекзаменқәа сымҭиит, аха сгәы иаанагоит сҭалоит ҳәа. Аушьҭымҭацәа анаҩс рҵара иацырҵоит еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рҿы. Шьоукы Аԥсны анҭыҵ, даҽа шьоукы ҳтәылаҿы. Аха агәра ҳгоит, аҵарадыррахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵаз раҳҭнықалақь еиҭа еиднакылап ҳәа, усҟан иргәаладыршәаша рацәахоит. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.